Karlitang Rahul Singnar aphan APHLC tirpi amei ahin pen kachikimo pon pedolo. Kedamtang ningkan 2003 Jakhong niphai 31 arni Hemprek Article 244A apharman kachesong pon ahut hele amu kecho Assam Raikhom saikhi atum ketheng kechok pen ajok apran kedam nang Karlitang Rahul Singnar aphan khei anokbe pu hokponsi alangli Karbi Anglong artist atum pen arjan Diphu Rongchedon ITI wall mate arpong along adap apor malom arjan hiponsi porphai 10 malom APHLC tirpi meiphu J.I. Kathar, dun meiphu Bikram Hanse, Law Secretary Samson Teron, anparta Dhansiri CC meiphu Mohon Singh Tokbi, Women Wings, Youth Wings klembangphu bangphi atum chetongdunsi melur kai pen chikimo pon pedolo. Lasi kachikimo pon nangkok aputhak APHLC Rat Chari Asong tirpi meiphu J.I. Kathar, dun meiphu Bikram Hanse, Dhansiri CC meiphu Mohon Singh Tokbi atum pen lamthe chepaklangdunlo. News Report, JKA News 24x7. Rahul Singnar martyr day আমি পালন কৰিছোঁ। তেখেতে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণে অট'নমাছ ষ্টেট যিটো প্ৰভিজন আছে, সেইটো কাৰণে তেওঁ ষ্টেট লাগে বুলি তেওঁ ডিমাণ্ড কৰিছিলে। কিন্তু তেখেত যিটো ৰাহুল সিংনাৰ, তেখেতে বহুত অট'নমাছ ষ্টেট কাৰণে যুঁজি আহিছিলে। সেইটো কাৰণে আছাম গভৰ্ণমেণ্ট আৰু আছাম পুলিচে তেওঁক হত্যা কৰিছিলে। যেতিয়া অট'নমাছ ষ্টেট যেতিয়া আন্দোলন কৰি আছিলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অফিচৰ সন্মুখত, তেখেতেও আছাম পুলিচৰ গুলীত তেওঁ মৃত্যুবৰণ কৰিছিলে। সেইটো কাৰণে দুখ লাগে। Article 244A autonomous state, এইটো ভাৰতবৰ্ষৰ সংবিধানত লিখা আছে যে এইটো কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণে এইটো সংবিধানত লিখা আছে। এইটো আমাৰ কাৰণে যিটো ৰাখিছে, হিল ষ্টেটৰ কাৰণে আৰ্টিকল 244Aটো আমাৰ কাৰণে সংবিধানত ৰাখিছে। সেইটো মতে আমি ডিমাণ্ড কৰি আছোঁ। আমাৰ ৰাইট আছে, আমাৰ autonomous state demand কৰা আমাৰ অধিকাৰ আছে। কিন্তু অধিকাৰটো তেওঁলোকে, আছাম পুলিচ আৰু আছাম চৰকাৰে সদায় মানে ছাপ্ৰেছ কৰি আছে। আমাৰ দমন নীতি আৰু শোষণ নীতি আজিলৈকে তেওঁলোকে বাধা দি আহিছে। সেইকাৰণে দুখ লাগে। আমাৰ যিটো, আমাৰ প্ৰাপ্য যিটো সংবিধানত লিখা আছে, ভাৰত সংবিধানত লিখা আছে, article 244A, autonomous ষ্টেটটো, এইটো আমি সোনকালে পাব লাগে। কিন্তু চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট আজিলৈকে অট'নমাছ ষ্টেট আমাক দিয়া নাই। এইটো বহুত দুখৰ বিষয়। আৰু যিটো ৰাহুল সিংনাৰ, তেখেতৰ আজি মৃত্যু বাৰ্ষিক দিন হয়। গতিকে আমি APHLC central কমিটিৰ তৰফৰ পৰা এই পদক্ষেপ লৈছে, আজি মাৰ্টাৰ ডেটো পালন কৰিছে। আৰু আমি আশা কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণে যিটো ষ্টেটটো পাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু দেৰি হৈছে, আজি 60-70 বছৰমান হৈ গ'ল, আমি অট'নমাছ ষ্টেটটো যুঁজি আছোঁ, অট'নমাছ ষ্টেট আন্দোলন চলাই আছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে আমি অট'নমাছ ষ্টেটটো পোৱা নাই। এইটো বহুত দুখৰ বিষয়, বেয়া লাগে আমি, কাৰণ কিমান আমি ডিমাণ্ড কৰি থাকিম। ASDC autonomous state demand committee, তেওঁলোকেও ডিমাণ্ড কৰি আহিছে। আৰু এতিয়া আমি APHLC তৰফৰ পৰা আমি আন্দোলন চলাই আছোঁ যে আমাৰ যিটো সংবিধানত লিখা আছে, আমাৰ পোৱাৰ অধিকাৰ আছে বুলিহে আমি বিচাৰিছোঁ, আমাৰ প্ৰাপ্যটো বিচাৰি আছোঁ। গতিকে আমাৰ প্ৰাপ্যটো দিয়ক সোনকালে। আমাৰ যদি আমাক এইটো সোনকালে ইমপ্লিমেণ্ট নকৰে, তেতিয়াহ'লে এইটো ভাৰতবৰ্ষ সংবিধানটো অসম্পূৰ্ণ হ'ব। Without the creation of autonomous state is not fulfill of the Constitution of India. এইটো ভাৰতবৰ্ষ সংবিধানটো সম্পূৰ্ণ নহ'ব। গতিকে আৰ্টিকল 244 এই অট'নমাছ ষ্টেট যদি আমাক দিয়া নাই, ইমপ্লিমেণ্ট নকৰে, তেতিয়া ভাৰত সংবিধানটো অসম্পূৰ্ণ হ'ব বুলি মই কৈছোঁ। ধন্যবাদ। Ji aphan, law and order ka-maintain ji aphan akam ahut ke anung pen ke aplongle police atum. Ahem si kachedamlo la, laso oso. Ahem si kachedamlo. Laso ahut si anung anatthu pen ke apdun. Lake police aphan lake nep nangji. Punishment hasti pi nangji. Seta halabangso police aphan non anta punishment ta pipelang. Ron kachedan ahut pu asonte enemy atum aphan, hotur atum aphan ke anung pen seta apme. Seta ron kachedan ahut ta ari chirung tanglote Parliament along aplongle. Seta ladak abang ke lason kali. Halabangso arni Rahul Singnar ahem si kachedamlo. Sa anung anatthu pen si ke apdun. La apotsi ilitum lake Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan kelang un-e pensi halabangso police atum lake klem. Athik thete halabangso police RSS ta thek, Bongo Sena ta thek. Lapusi ke aplo. Lapen pharo 2013 aningkan si labangso aghotona kedo. 2000 aningkan pen Bongo Sena atum pulo Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao ke Bongo Bhumi pinchongdetji pusi. Lapen Karbi Anglong lapen a part of Nagaon district si pinchongdetji Bongo Bhumi si pu. A part of Nagaon district pu ke non pinchong-etlo Bongo Bhumi lake Hojai helo. Hojai district helo. Hojai district ke komat atumlo? Hojai pu ke lake Dimasa alam. Dimasa akhei lake. Lapen ke haladak Gandura, Borboha, Dongki arong pu pine ne Karbi arong dopik. Dokhin Loskor pu pine arong dopik haladak. Milik Bosti pu pine arong dopik. Hala anta Karbi arong saiselo, Dimasa atum arong saiselo. La-an non ke Hojai district pinchongdetlo. Ante Hojai district a MLA kopu majong te ho, amen chete ni chudetlo, moheta neli ningjelo. Hojai district a MLA arnisi ningjelo. Hojai ke bang pharo angbong pen bang 89 atum ke ingtan pensi kevang. Na mane Bongali saise pusi alangli ningje. Na Bongo Sena atum si haladak nangcherai thiplo. Lapen non halake Bongo Bhumi pinchong-etlo halake. Karbi atum tangho Dimasa atum hadak ke aphu ta chingthur longle hadak ke. Non ako Karbi Anglong ta Bongo Bhumi nangpinchong tanglo. MLA bang throk ingvailo. A-candidate ta BJP atum si kangvailo. Ingvaidet pen pulo, latum ke minister kecheplangji a-ot ave pu latum ke ningjoino pu ke puthu. Amat inut aphan ta Hill Area Minister lapen Minister akaprek a-post ta pipedetlo. Non kiputhu abang ke labang throk ta ningjoino a-minister a-MLA saise, la amatsi ha Karimganj pensi Krishnendu Pal aphansi van nangkoklo pu kipu. Krishnendu Pal aphansi vansi non ke Hill Area Minister nangpinchong. Hill Area Minister si ajakong kedo. Sixth Schedule angdengpi isi, angdengso hini along ketok do. C, D, E, F along ketok do. Lapen hala angdengpi, Sixth Schedule angdengpi 14 ateng pen commission selamsi Karbi Anglong pibihek nangji ma, pethedung nangji ma, pavidet nangji ma lata commission atum si klemji pusi hadak ketok. Lapen halabangso commission chu Thangthang achiklo a commission ta e-et lo. Kalyan Chakraborty si a chairman. Lapen halabangso ami a copy, halabangso a report submit lote, commission a report submit lote, Hill Area Minister si cabinet along submit nangji. Kasubmit me aphrang alangli tok nangji pu kopi pilo namai keklem nangji. Alangli la Hill Area Minister si tok nangji pu pu. CEM haladak kopine kaningjedunji athai do pupe. MLA atum kopine kaningjedun nangji athai do pupe. MP kopine kaningjedunji athai do pupe. Halake Hill Area Minister si tokji pu hadak ketok do. Lapu apot non kecheplang abang ke ilitum Hill Area Minister helo, ilitum arecho lo kacheplang. Hill Area Minister helo, arecho lo. Labangso a Sixth Schedule 1995 aningkan si amendment kaselam la. Aphrang ke Governor aphan si ajakong kipi. Lapen Governor aning kehang ateng pen klem un pusi kipu. Seta 1995 aningkan ASDC ahut alanglitum Assam government aphan ajakong chehodaidetlo. Amendment selamsi, Sixth Schedule amendment si. Lasonsi bidetlo. Anke non ke HAD minister helo kethenei. CEM kali, jong hele nanglitum rat atum aphan pachobei seta lake kali. Hala kitap chelangnon. Ahok ma, ahokhe ma. Lasi non ke ilitum adet Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke Bongo Bhumi nangpinchongdetlo. Surreptitiously, mane kachonghu pen, monit atum aphan peklangklepin pensi non ke Bongo Bhumi pinchongdetlo. Ilitum arecho jongsi Bongo Sena lote, adet ta Bongo Bhumi pu ke ante. Ilitum rong kachokim ason. Komane Terang asangho jongsi rong chokim lote, Terang arong pusi puji ke ante. Komane a Teron jongsi chehe rong chokim lote, Teron arong pusi puji ke ante. Non ke ilitum arecho, ilitum Hill Area Minister si Bongo Sena. La apotsi ilitum Bongo Bhumi ilitum adet ke pinchongdet. Non laso aputhak ilitum chedan nangji. Ajahak atum pulo labangso Bongo Sena alam arjudaklo pu badi. Nanglitum arjudaklo. Ante Bongo Sena kapavedetji, Bongo Bhumi kapavedetji aphan nanglitum klemdaklo ma. Klemdakdelang bo non anta. Cheng ta chengchelang bo ilitum ke. La apotsi ilitum non cheng nangji, lapen labangso Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao ke ilitum cherai vek nangji. Rahul Senar amang ketheklong ateng ilitum cherai veksi, ilitum autonomous state, kalite separate state chethan ling ta hemprek akam si ilitum APHLC, All Party Hill Leaders Conference atum ke klembomlo, lapen klembomjilang. Lapen rat atum an, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao along kedo atum an, ilitum latum chot kali, ha akaprek athai thoi bethe kedo atum, Karbi chot kali, akaprek a-tribe atum ta labangso alam chinisi, amethang methang adet kacheraiji, itum amethang adet kacheraiji aphan klem nangpo pusi ilitum kadokave aphan ta choningrilo. Kardom.